A lak ciang a sum a san ciang a, a mal a sim nawn loin a thoh bek a sim. Thoh khat, thoh nih. A tam nei zaw laite na a thoh 10 a sim. Nei zaw lai laite na a thoh 100 a sim hi ve aw. Sia Kamau in ah a biakinn lam nading in ah, ka lamet lohpi uh Tachileik lam panin ah sum teng 3000 hong kipia ci. Hong pia in a kusalete in ah ipkang tawh hong puak ci ahi ve. Ipkang tawh hong puak in ah, a sim ding mahmah ka kihta ci ahi ve aman. Ka sim zo kei ci. A lawmte teng simsak. Aman ah a teng 100 in ka sim ci ahi ve, Sia Kamau in. Teng 100 sim om, teng 10 a sim om tu hun teh. Bangzah tan i hauh hang tu laitak. Ute naute, Jesu nei kei peuh leng, Zekhe i bat ding lauhuai hi aw. Zekhe zong a tun tom ta lai, a tun tom ci ta lai. Kei tan bek phan bel um ing. Ei bang Sia Daniel bang tawh lam ka pai khop ciang, hong dem ngangngang in mah tawh. Nuam het lo ahi ve. Lam pai khop khong, eimau tante mah tawh pai leng nuam in maw. Ei sang a sang zawte tawh i paite, hong dem ngangngang in maw. Nuam het lo in ah. Mangkangte lakah ka om ciang zong, hi kaukau ka hi ve. Kaukau in kei zong kipasal sak in ah, hi tantan pong in ah. Ai ah, i kalsuan mahmah ei ah, i tan no a pai teuhteuh in maw. Amau hi tantan a pai in ah. Ei ah pen i tan nono a pai tauhtauh in ah. Kipha thei mahmah lo. Ka sangkah lai in ah, ka sangkahpihte, Mangkangte lakah sun a, sun ta ciang a sun an ne a pai khawm ka hi ve uh a. Kei le India pan a kah khat ko nih in mi pai phai o ngei lo. Thangpai peuhmah in ah, kei zong tai zel ka hi ve, tai sim zel in ah, Mangkangte lakah ding to zel in. Kal nih khawng suan peuh le ei an pha nawn lo hi zel. I tom pen a kimanna lut tam thei kul kei veng in ah, dongkholh zek sa mahmah in. Dongkholh zek mahmah. Sia Daniel te khawng mi lakah ding le sang heuhau pong in maw maw. Hi heuhau in ah. Kilawm in ah. Mi in zong thei baih in ah. Ei pen mi kawm pan, mi liangko kawm pan ah, a kidakdak hi in ah. Zekhe, kei tan bek pha ding a um mawh ka hi ve. Zekhe, kei tan bek pha ding. A kha gilkial ahih manin, hih a lam pan Jesu hong pai hi, Jesu hong pai hi a cih ciangin ah, a lungsim in ah kuamah sawl lohpi in ah, amah mah in ah, Jesu ka muh loh phamawh, ka pianthak loh phamawh a ci hi. Tun ei khitsak a tawh ci leng, ka pianthak loh phamawh a ci hi in ah, theithek tungah kah tun tua pan tu khiukheu in en hi ci. Jesu en ngak. Jesu a pai phei teh, Jesu in dak to a zong ci kei ve aw. A nuai a tun teh Jesu, Zekhe tuak. Tunin na inn ah gupna tung hi, hi lian hi ve aw. Tua ahih manin tunin na lunggulhna, na lungsim kha gilkialna Jesu in hong mu hi. Praise the Lord.